wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, mappoji-pojiki ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase simata nabbereangngi Puang Allah Ta'ala lao ri pallawangetta maneng, sehingga alhamdulillah, lettu iyewe wettue, tapada engka mopa ritu manyameng-nyamengiwi sininna pappinyameng engkae nabbereang Puang Allah Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba Nabitta naritu mancaji pammase lao ri pallawangetta, sehingga insyaallah narekko isadariwi akkacoeretta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka salompe iya engka riaccinrolai ri Nabitta weddingngi mancaji saba natofada engka ritu salama ri lino, lebbi-lebbipa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, metta-etta sedding nappaki siruntu pengeng silessurekku maneng, nasaba makkukkuae engkaka di Tanah Jawa. Ya, berkunjung ke rumah keluarga di Tanah Jawa. Tepatnya okko Jawa Timur, di Kabupaten Ponorogo. Insyaallah, meloki mabbicara-bicara santai, bicara-bicara deceng ri tujunna agamata. Ri makkedata, engka tu paramata mattappana rupa tauwe. Menurut anre gurutta, Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi. Makkedai pangulutta Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi, makkeda engka eppa paramata mattappana rupa tauwe. Yeko engkai maddibola ye eppa ri lalenna atuwongenna tasseddie rupa tau, maka namo situju-tujumi pakkasiwiyanna. Naikiya nabolai ye eppae paramata mattappa, maka insyaallah malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, nennia weddingngi ripasalama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amalan de to namaga amalanna, tidak terlalu banyak amalannya. Pakkasiwiyanna ya santai saja. De to namaladde makkada yekko itangngai ritawi samanna je de nagaga lino najama. Artinya situju-tuju iyaro pakkasiwiyanna. Naikiya nasaba nabolai ye eppae paramata mattappana rupa tauwe, makkedai anre gurutta, maka wedding mancaji laleng asalamakeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, namamuare Puang Allah Ta'ala simata nawerekki adisi-disingeng, Allah memberikan kita kekuatan sehingga wedding ritu lai ibolai yewe eppae paramata mattappa. Yang pertama naseng anre gurutta, iyanaritu manyameng kininnawae. Maduanna iyanaritu tawadu iyarega maraja appakatuna ale. Makatellunna iyanaritu tawadu. Apa namanya? Mabessa. Iya. Matellunna yaitu mabessa mabbere. Itu memberikan sesuatu yang sangat berharga bagi orang yang membutuhkan. Nasaba ri tujunna riasengnge mabbere, iyamitu nattukkenna ladde riasengnge pabbere, yekko engka ri pallawangetta tau butu sewwa-sewwa, narierengngi ero sewwa-sewwae, itulah yang sangat mattukkenna, maladde makkeguna ri sesena. Contoh, engka ri bali bolata ri kampotta tau naccappuri berre, ya, kehabisan beras bekal, kemudian kita memberikan beras kepada tetangga kita itu, maka itu adalah pemberian yang sangat berguna bagi mereka, sangat bermanfaat. Narekko mabbicaraki ri tujunna mabbere. Nah, makeppana naseng ri gurutta Syekh Al-Baghdadi, apa, Syekh Al-Junaidi Al-Baghdadi, iyanaritu memiliki akhlak yang mulia. Ampe kedo madeceng. Nah, jadi iya parabata mattappana rupa tauwe. Yang pertama, melo irampengakki silessurekku, ritella'e ritu manyameng kininnawa. Narekko mabbicaraki masalah nyameng kininnawa, iyeko manyamengngi pappeneddinta ri tujunna nakennaki nyameng, natujuki nyameng, amemengenna memang. Ya, itu wajar. Natujuki sussa ri masussa pappenedding, nasaba nakennaki sussa, memang itu wajar. Tapi yang lebih luar biasa itu, yekko nakennai natujui sussa tauwe, tapi tuli engkai manyameng pappeneddinna, itulah yang paling mulia dan luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia acilakappa yekko natujuni pappinyameng, engkani ri tujunna nyamengngi, tapi tuli masussa pappeneddinna. Acilakappa nappunnai tau bangsana iyewe. Maka bagaimana silessurekku yang keramasei ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi tuli manyameng ero pappeneddingnge, sifat orang yang manyameng kininnawa ritu, iyanaritu yang pertama tuli cawa cabberu'i. Iya. Namo riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala paccoba, tette'i ritu tuli cawa cabberu. Iya, nasaba nasadarinna makkada, sininna anu engkae nabolai, sininna anu engkae nappunnai ri watakkalena, anu pole maneng ri Puang Allah Ta'ala. Jaji, ko natakko natujui sussa, natujui musibah, mendapatkan ujian, cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia kembali sadar. Lisu nangngerang makkada de, sininna engka ri lalenna watakkaleku, ri lalenna atuwongekku, bahkan nafas yang saya miliki yang setiap detik keluar masuk ke dalam tubuh saya, itu adalah titipan Allah. Jadi makkadawi, namo nalai Puang Allah Ta'ala, degaga hakku untuk tahang. Degaga hakku untuk micei. Nasaba memang anunna taro memang Puang Allah Ta'ala, natitip memang mi Puang Allah Ta'ala. Ini salah satu sifat prinsip riasengnge tau engkae tuli manyameng kininnawa. Ya, makanya ketika dia terkena musibah, nah, maka dia senantiasa untuk cawa cabberu. Ya, tuli cawa cabberu. Nennia iyewe cawa cabberu'e, ini selalu dipraktekkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iya. Ada seseorang bernama Sumamah. Iyewe Sumamah e terprovokasi oleh masyarakat di daerahnya situ untuk melo mpunoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sehingga engka sewettu dia pergi mencari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkana tau makkeda, "Iko Muhammad melo musappa, aja na mabela sappai Muhammad. Okkomi tu Baitullah." Nasaba Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu bertawaf di Baitullah. Ya. Sehingga jokkani iyaro onnangnge Sumamah. Nalolongani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattawafa okko Baitullah. Selesai Nabi selesai tawaf, tappa gilingi natuju fakkitai fangulutta Sumamah. Ya, natuju fakkitai. Langsung Nabitta cawa cabberu okko Sumamah. Ya. Maka setelah melihat Rasulullah tersenyum kepada Nabi, aga naseng Sumamah wettunna naceritana, wettunna tama naselleng, dan dia melewati beberapa proses yang luar biasa. Ya. Nacuritani lao ri sahabat e wettunna narekeng tama selleng makkada, iro wettu wettunna cawa cabberu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri iya, Sining iyaro cai ri lalenna watakkaleku teddengngi cipolo. Iya. Hilang separuh. Jadi, silessurekku engka masih Puang Allah Ta'ala, ternyata iya tu cawa cabberu ri silessuretta itu bisa menghilangkan amarah di dalam diri kita. Ya, di dalam diri seseorang. Ya, ko engka tau mace, na toppa to cawa cabberu lao ri alena, maka insya Allah teddeng iyaro caina. Nah, sebagaimana Sumama ini yang tadinya ingin membunuh Rasulullah, natiwirenni bangkung Nabitta. Naikia pada saat ritangngai ri Nabitta, cawa cabberu Nabitta, teddeng sipolo iro caina ri lalenna watakkalena. Nah, ini kekuatan tersenyum. Iya. Sehingga wettunna na yaddepperi na Sumama. Jadi Sumama melanjutkan ceritanya, makkada, purana cawa cabberu Nabitta, nateddeng na sipolo ro caiku, najokkai sika Nabitta, nappa nakkatenni, makkutana ko iya makkada, "Iko gare tella Sumama?" Ya, makkada Sumama, "Iya. Iya nah, ritella Sumama." Jadi masih ada nada-nada amarahnya, masih ada. Nah, nasaba onna ro nappa sipolo caina teddeng. Ya. Jadi makkada Nabitta, "Iye ko utangnga-tangngaki naseng Sumama." Sama, jadi Nabi sambil, apa namanya, nasappuri arona fangulutta Sumama. Naseng, "Wahai Sumama, iye ko utangnga-tangngaki, samanna sedding engka sarakkininnawa tabolai. Samanna." Ya. Alai sara nyamakkininnawae, cawa cabberu'e, maka insya Allah nafateddeng manengngi Puang Allah Ta'ala sara ininnawa ri lalenna watakkalemu, wahai Sumama. Aga naseng fangulutta Sumama? Makkada tempona nakkatenni aroku Nabitta. Nasapu-sapu aroku Nabitta. Sininna cai'e ri lalenna watakkaleku teddeng maneng. Lennye maneng sininna cai'e ri lalenna watakkaleku. Dengan cara Nabi itu, sehingga Sumama tidak jadi marah kepada Nabi. Sehingga justru fangulutta Sumama mengucapkan dua kalimat syahadat dan memeluk Islam. Jadi ini, silessurekku engka masih Puang Allah Ta'ala, adalah amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selalu dipraktekkan oleh Nabi bagaimana manyamekkininnawa itu. Mappekko ritellai nyamekkininnawa, tuli cawa cabberu. Jadi, silessurekku engka masih Puang Allah Ta'ala. Dan masih banyak kisah-kisah bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaplikasikan ritellai nyamekkininnawa ri laleng atuongenna Nabitta, sehingga yekko to melo maccinrola ri batena praktekkangngi Nabitta nyamekkininnawae ri lalenna atuongenna, maka ini membutuhkan proses yang luar biasa. Karena kita adalah manusia biasa, degaga jaminatta idi makkada nalawaiki Puang Allah Ta'ala pole ri atassalangnge. Beda dengan Nabi. Nabitta Muhammad sallam rijami tama ri suruga. Rijami tama ri suruga, rijami topa sininna dosae ri lalenna watakkale Nabitta Muhammad sallam, ada batas antara Nabi dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Ya, ada perlindungan. Allah melindungi Nabi dari sifat-sifat yang buruk. Ya, engka pallawanganna antara dosa dan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ilawa mettoi Puang Allah Ta'ala pole ri, apa? Ilawa mettoi pole ri Puang Allah Ta'ala Nabitta pole ri atassalang-atassalangnge. Jadi, insyaallah, naulle makkoniro kapang urapi, rampengekki, mammuare assirentuketta iyewe ri laleng wettu cinampe'e, simata nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala, sehingga insyaallah to pada salama ri lino, makkutoparo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, karena saya masih di Jawa ini, insyaallah ceramah-ceramah Bugis kita ke depannya mungkin agak-agak lama untuk kita upload. Dikarenakan juga karena di sini, tepatnya di kampung yang saya datangi ini, di tempat yang saya datangi ini, jaringannya agak-agak macet. Jadi itulah menjadi penyebab juga kenapa video dari channel Deng Oma ini berkurang karena sebab itu juga. Insya Allah, mamuare Puang Allah Ta'ala simata nafabbarakka ritu kegiatatta maneng, sehingga insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala, sehingga napasiruntuki matti Nabitta Muhammad sallam di laleng suruga fammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya pamit undur diri. Taddampengengngi sininna atassalakku ri laleng palettukakku. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.